Ketangkep kiper. Cakep. Bolanya punya si Rahel. Cakep. Ini kenalin gue Joker. Asik. Pria tampan nggak pakai bel. Asik. Anjir. Main bola di rumah paman. Cakep. Muka lu jelek amat. Ada badut main gundu. Cakep. Kecoa celeng di lemari kamar. Cakep banget itu. Pikir gendut, nggak usah belagu lo. Cakep. Badan lu gede kayak celengan Semar. Beli gorengan di Kalimantan. Cakep. Jauh amat. Di sini juga ada. Upin Ipin main di sawah. Cakep. Wah. Bagi dong. Agak. Dikit. Agak. Dikit. Ah. Jangan sentuh aku. Jangan sentuh aku. Aku jijik sama kamu. Berisik amat lu. Kemana aja lu? Ada di kulkas. Ayo lu ketumbar. Bang, itu bang. Kok jelek banget ya? Sama kayak lu. Masa mirip lu? Gua bonggol lu. BTW, orang jelek banyak tidak bapaknya. Mana gua tahu? Coba lu tanya sama mak lu. Apa gua tanya mak gua dulu dah. Berarti gua jelek dong. Kayak lu. Aduan ye. Aduan ye. Ngapa muka lu pada kayak duit nemu sih? Ngapa? Lecek. Lu bang apa itu pada? Habisnya gue lagi sedih nih. Sedih amat kayaknya. Lagi main bola enak-enak disiram. Lu mainnya di jamban sih. Sembarangan lu. Galak amat sih lu, gue bercanda doang aja lu. Biarin gue mah. Lu lagian main bola di jalanan, kan banyak orang lewat itu warawiri. Pantas aja sih disiram, paling gue keganggu itu. Ya habis lapangan kagak ada. Ada lahan kosong malah jadi parkiran. Ya namanya hidup. Yang sabar ya. Lu apa jadi gua yang sabar? Ya udah, besok gue beli tanah deh yang luas deh. Serius lu? Iya serius. Buat kita main bola. Lah, buat gue jadiin kontrakan.